Watwi wagwi phoirang kok de hwnkhe bo Ram si Rabon no ri ri phri kok te phi. Hwnkhe bo ba watwi bwrwng de bono kok kok tongma hai na. Chini amin. Hwnkhe ba Ram soi kwrwi siko hai khwnang si kok maya hwnkhe. Tir bai tir ha khwna khe hor ma sung. Chibuk rok. Hello, good evening people and welcome back to my new video. Hwnkhe kabikon sarwi sal kwchang tongthoya ta khalima cha. Sarwi singliya ta. Nobar majak tonglai na. Kisa hor mwnak tong. Mwnak tong. Hwnkhe ang loge tongo le kabikon. 6:22 sing tong ha. Hwnkhe ni pani puri chailai ne chakma gat thang. Bwsak tongthoya ang tong. Pani puri chamo chuma hai khe. Hwnkhe pani puri chailaigra. He de. Chakma gat bo de. Chakma gat o. Chakma gat. Oro jaga bwsai pani puri kothok. Hai hi title rw de. We went to Chakma Ghat and eating pani puri. Tai, tai. We went to Chakma Ghat and eating pani puri. We are eating dal bara also. And also have lots of fun rohi. Ani title joto jomok jak bai gabi kontro. Jomok na. Ari paisi di akko. Su de thunai tuma khainai khaisi di. Hwnkhe sal kwchang ba tongthokya. Tei tang khaijaknai, tei tang khainai bo exam rok bo paijak, porijaknai rok bo kwrwi. Hwnkhe tak pani puri chai phai nogo phai te langkha, rokogwi khela nai te wani si. IPL naigidi. IPL tini nol nai ne. RCB bai Mumbai Indians. Tma nai? Nogo phai langkha, bui thoi lai langkha, cha langkha, bui thoi ya hin suka. Nole hin tang rong thong. Nole mwtai. Seba? Boro? Nwng tak bor thangnai ba, bazar tal thangnai. Mwtai kot, mwtai thangnai ba, ang bagi se phung bus pai bisa. Nirok tin song torok de ma atma. Ma ro ya do, nai ma sin hopung de, hopung sa de ma aina. Hopung aya, aroti khainai sa ri di. Ang boro phainai nya. Tambo. Song to ma ro nai. Song to no aroti ho hin de. Mwsaya ta. Hwnkhe le twma song to le mwsaya ta. Aroti hai nini asuk ui rwsa na. Hai khe saplai ma songnai. Saplai ma songnai ko ta beres. Ong suk si bo kolok ong khe le ala kiri. Be si kolok dom le ama twma bo. Ong suk kotor ong khe ta. Ale je chibuk no le je se kwthwi phai kiri ko. Yong lasi pro no te kiri ku wa. Chibuk sa. Mwtai khe jibro na. Twma nai? Sonibar dino mwtai jibro na. Sonibar dino. Twi kwchang nungnai de. Twi khlai gra de. Nai ti paisi da khe thanglai ma sa bwsa tongthoya hai ko. Pani puri chai lai no. Vlog ros tiko. Twi ya chang thaya. Pani puri ba puni o. Omo. Ha kha sai ta sini rodi. Puni se twi. Saba sa thala. O pun ba khoro se twi. Phro age hai khe sa sai khna rojak tei gana je phano no sikiri gwi. Omo, omo tesi. Phoirang rok kok hang khe bo. Phoirang watwi wagwi phoirang kok de hang khe bo. Ram si Rabon no ri ri phri kok te phi. Hwnkhe bo ba watwi bwrwng de bono kok kok tongma hai na. Chini amin. Hwnkhe ba Ram soi kwrwi siko hai khwnang si kok maya hwnkhe. Tir bai tir ha khwna khe hor ma sung. Chibuk rok khe sang. Kwsang khe bwta chwrai phano mai kophlo nai. Mai kophlo nai rok himbo suk ki kiri rok. Ri babul cha khe bwta bokhok bising labar khai. Ye komla. Bwswlwi komla bwswlwi rok mono khe bo bokhok bising cha asai nai pho. Kiri sungsa khe sai khna rwjak hai yang sing phainai hai chimle buphang rok. Dra ko thang lai rang khe hai nai tong na. Phaijak, phari chakma bike nai di. Phaijak bole, tei suk malai phai dai thang phai di. Age pun pani puri chai lai gani. Nai ti. Mela tongo chakma. Musu twi si pani puri. Omo tro kaslai sung bai man ya tung khla jak bai man hai sung ma tong bai sak sak. Tung ha no current se thap thang mani ta bo thang pai philang ko hi. Tabuk thango. Hai si manak ma khe. Ha buso. Current office o phone khai ma. To pani puri cha rong ani. Busa kothok wal ni. Nai kwbwi bo tong. Pa kwbwi malaya de hom de. 15 bosor wngkha na chwng malaya. 20 rok kahana. Kaisa ako hini. 1 lakh bosor. Mi tma bla rong bo. Sap asini hi sing de. Sap mane. Chibuk, chibuk. Waisa. Uro jaga le. Na oro sai tong bai. Oro khe puri rok ta. Uli pani puri kwrwi no. Tini phaiya na ka. Twi. Hai si bad luck. Khe kwrwi. Tini masa ya ja. Jole ha. Nini khe dal bora pha chai lai sina. Dal bora. Chukru mukru. Chukru mukru phalai phaiya na. Nini kwpal haiya. Oro mang cha phai kha ang. Boro. Oro mang cha phai kha. Asolai de, 20 taka ni chai thanglai gani. Dal bora hwnkhe oro best. Yang tei khe Shillong thango. Yang sing khe Shillong thango. Gari bai thangnai hwnkhe. Shillong gana sei sing para na. Biyang sing Shillong tha. Yang tei hindu highway kwphajak se. Yang khe Shillong thango, yang khe Agartala thango. Yang khe Agartala, yang khe Shillong. Khe chalai ra dal bora. Ya nono Chakma ghat ni bui, ai Tripura ni bui sai pani puri kothok cha rok ra hwnma le hai si. Ole abo dal bora nalai le. 40 to na? Eno? Piyaj dise to. Moso, moso bwsai ne moso. Ole kaku, moso paibo ni? Moris do. Oh, moris. Moris do. Moris. Khub sundor. Thank you, kaku. To thanglai sage. Thanglai ra. Thangwi nok thang chai lai sina. Kutung kutung na. Yang khe Shillong thang tei hamta na. Chini para le Shillong gana se. Kwchangma, kwchango. Hingke chwng tak ta paina lai kha. Dal bora. Oh, bazar. Beson rok tong na kok kisa se mix khaijak dal bora himba dal simi na ya na. Bazar to sare sa hani di. Hingke pani puri thangs pai khana hingke. Tini pas phaiya. Bike go phaisi do. Tini si phaiya. Ani ulo dal bora tongo. Tak mang rok petini rok bai se bulai ma hwnna. Tak bukung nwng bukung toro ro ding to. Omo trok bai bang ya kana pungha pungha jora rong khe hai. Mangso twijak mang bai khe swkal rok bai mang rok bai bulai mana. Ang tra gari no nukha khe sta. Yes, to man. Buddha Mohan das bai ma o bo 12 chaka phu 16 chaka phu rohi. O badshah DJ wala babu mera gari chala o tra gari chala ya borjala ham le tra gari sara sa. Nge thanglai ra nogo le omo kaisa sma sigi bad luck. Pani puri hin phailai ma si. Ang tini bwswk cha muchungkha pani puri. Mo simi ma chaliya, bike bo khara. Na sar omo hor bo wngkuk pai hangkhe, haikhe ma chaliya. Tini to si phaiya na. Tini to si phaiya na. Pani camera thik wng tong le na quality. Hingke thanglai ra kwbwi dirong khe dugano. Thanda paini thanglai. Pailaiya phano.